lamsoka kokorong nai tongnai sini saltan analysis pandawo khabne takok te bukuksong ang noni biskango BIPUL DEBBARMA norok saimano sini saltan analysis no norok nasing laijak tabuk nok noga sugui tongnai TV nai tongnai YouTube nai tongnai Facebook nai tongnai sini rangsane mare kiching song chung tini bo belai no nangkok mane obo hai kok no tui salainai tini ni sala norok saimano 2022 ni eba 2023 jora je rangthong hapar rangthong bo thayo bo bedego busuk khorach khlaijaknai bo thayo ba bo haparo bo hai rang khibijaknai te busuk rang khibijaknai akongno tui chungtini salainai norok saimano tinini salano Tripura Assembly habanok bisingo tinini budget puila first session chengo oba haikhlaino tinini salo budget sakalai rikha hastini yakchu mantri okra Jishnu Deborman bo saka tini nangko khumani bo thayo bo mahai rang khlaijaka te bo mahai shep manai main rukurok norok tini juda juda oba hai social media hai ko juda juda TV ni bisingtui oma hai news media ni bisingtui nugui man khana phiaba sing tabuk o saltan analysis panda hongklai sing subai sukrubui bono saiman layo sing bo mahai ke sing shep man manai te bo mahai ke sing te bo phainai sala oba hai rok shep manai man rangsani takok te bokok jong chung pulano chalaini digi thanglai tabuk o 2022 ni 2023 jora je budget je rangthong hapar chung ko bor baikha ba rangthong hinu o rangthong obo taklai bisio laibuma swikha tangai hinma ba lai thangnai bisini bai taklai bisini 2020 bisini 2019 ni 2018 ni abo bai bebak no phelaijak bebak totally different obo hai phia taklai bisini gangke tabuk blai gobang khabar rijak te 18.34% bari ri mani nukjak rangsani takok te bokok 18.34% bari rijak rang o rangthong haporo norok saimano ungsu yahinpuno 26,893 crore rangni budget saklai jakha o rang tini bo jaga subaijak nai te bo mahai shabo subaijak nai o rang o tini ni salo o budget saklai jangmani no kaisano nahar mungkha bongkha atmanirbhar bharat haktorni mantri bokrok Narendra Modi ni sakthar jak ba sakthar mung bini nahar mung bini yapri nahar mung no tui tini ni salo abo hai budget snam jakha haktorni mantri bokrok atmanirbhar bharat snamnani imang nuhugumani atmanirbhar snamnani bagai saitogui tongmani tini joto bini minister tongnai ba bini MLA tongnai juda hangkoni CM tongnai ba juda hastini CM tongnai obono bini nahar mung je hasteno atmanirbhar Tripura abahai snamnani ba atmanirbhar Nagaland abahai juda hastini snamnani tini bo chem abahai klaino tini atmanirbhar Tripura abo snamnani nahar mungo yapiri nahalaika mantri okra Biplab Kumar Debai yakchu mantri okra Jishnu Deborman apuleno salainai chung joto norok saimano o atmanirbhar bharat no tini yapiri nahar jakmani tabuk sana thangai chung poilano chini haktor gonangui no joto saimano women empowerment buri rokni sakao chung je juda hamkrai tunani ba buri rokni sakao bo mahai chung tibo seproi manani tamungui hima ba chini dirgo din dore aba hai buri rokno chini buma rokno bonchito klai tonijagmani tolok hiklai tonijagmani aba hai ke tonijagmani aba hai romphre somphre khlai tonijagmani aba hai rokno tui phia tabuk gangke norok saimano lai thangnai salabo 33% reservation kho tiklai rimani buri rokni bagai je kuno aba hai hapangni sebogo hapangni seb sabrogo 33% boni bagai reserve narjak buri rokni bagai aba hai khlai tabuk bo ojorawo cherai bsa tai buri rokni bagai nini SDMC hai ka GB sak nai nok rogo borni bagai special khlai belai kaham khlai 100 sheet hai ka ba rasa hai sheet borni bagai extra khai na harjaka hayo borni bagai ungsu yang bono rang subai jangnai 100 crore ni abo hai 100 crore kasi rokai rang subai jangnai aborni extra sheeto 100 sheet nar jaka rang sani takok te bokchong tayo buri rokni hamkrayo tibo juda thayo tubu na harjakmani 500 crore abo hai borni bagai shep na harjaknai buri rokni bagai tabuk salainai chini
norok joto saimno chini thaniu shikha heba education kri ingkai chini dopha tuma politics thungnai thung tuma bania khlainai thung mungsa kri o tini rungsrungmani bagai rungmani bagai no tini sing obahai khlaiei politicians koroksangai kok sai tongmono tini koroksa borok IAS ni kok sai tongmono koroksa borok lawyer ni kok sai tongmono koroksa borok doctor ni tini sagnai tongmono pia o shikha o rungsrungmung kri ingkai mungsa kri tini hapang a rungsrungmung haparno tini important way hai ka belu ruino tini ni salo borni bagai bo ungsugya hinpano 500 crore 26 khai abo tini sanction khlai rijak mani rangsang takokte bokjong nakardi 50.26 hai abo hai crore tini rang sanction khlai rijak mani hapang rok nini education hai ka rungsrung haparo norok saimano obono tirprao poila law university wo ungsugya hinpano 21 crore 21 crore hai rang mari khibijangnai tini rungsrung haparo rungsrung ungya phano 21 crore tabuk norok saimano 100 crore chini yago tabuk tipra hastewo CBSE be go sijak 100 ta rungnok tongo je CBSE rungnok CBSE runnogo tebo develop khlainani tebo rungsrung abai hostel ogno develop khlainani tebo abahai burui silaroni bagai rangrisa krei je borok hostelot laisui mania gari bura rang krei abahai rongni bagai tini hostel sanani bo yapri nahar jakha tabuk ojorani ketal budget 2022 ni budget rangchini tapok pe bokchong tabuk sanai obono chini tirprao wan chugulai malia law university o chung jepro chini advocate chung kubang je tibo degree naw abahai law rongni no ti porna thangang chung phatar haste rong mathang jopya tabuk phatar haste o thana naya tabuk tirpra haste o pori manai lai thangnai salabo haktorni মন্ত্রী যে অমিত সাহা ত্রিপুরা হাস্তেও ফাই যে ফরেন্সিক ইউনিভার্সিটি ফাইয়ে ইনিগ্রেট হাইকবা আবহাই হলংকাই ক্লাং মানে তাবক অবহাই ক্লাইন ইয়াগো ল ইউনিভার্সিটি ন্যাশনাল ল ইউনিভার্সিটি ব ফাইনানি চাইতো গই দङ ন্যাশনাল ল ইউনিভার্সিটি রাখনে তাখতে বকজন অবহাই ক্লাই তাবক সানাই जों নরক সাইমনো লাই থাंनाय সালা হাস্তেনি মন্ত্রীকরা বিপ্লব কুমার দেব जुदा जुदा টিএসআর ক্যাম্প থাঙ্গৈ जुदा जुदा টিএসআর হেডকোয়ার্টার থাঙ্গৈ মন্ত্রীকরা সাকবাই থাং বেরাই নাই মানে তিনি অবহাই ক্লাইনো টিএসআর জাওয়ান দংনি বাগै ব ওয়ানসুক মং यापेरि नाहारै তিনি টিএসআর জাওয়ান যে যিনি বাগै তিনি হপং সাপং থুয়াওই চাইওই সামং ख्लाइ टंनाय बा जुनो डिउटि रि टंनाय सिनि জাওয়াन दंनि बागै তিনি ब हास्ते हापां आगिनि साल 56 एबा 57 बसर कानो बर पेंशन मानमानि फिया तिनि हास्ते हापांनि चाइतक मुंबाई बा नाहार मुंबाई मन्त्री अकरा बिप्लव कुमार देवनि चाइतक मुंबाई याकचो मन्त्री अकरा जेसिन देवरमननि नाहार मुंबाई तिनि बरकनि पेंशन माननानि जरा 60 बसर उनानानि नांनाय बंनि चाकरि 60 बसर हायकबा 60 बसर जराव बंनि चाकरि दंनाय आमसक जरा दाबो वानसुगै नायदि नर आगिनि साल जे लुकुरक 56 57 बसर न টিএসআর জাওয়ান দক বরকনি চাকরি ন তিনি ইয়াকরি মারু বা পেনশন আসুগো পিয়া তাবুক জরা 57 ব জায়গা 60 ব জায়গা বুসুক ডিফারেন্ট কয় বছর ডিফারেন্ট বুসুক বছর ডিফারেন্ট বা বুসুক বছর ব তিনি রাং মানানি বাগै एबा তিনি হাপাংনি সেবক 응ै বা টিএসআর জাওয়ান 응ै সেবক লাই থাংমানাই আবো ওয়ানসু থাই রাংসং তাকতে বুকুজং তাবুক সানাই norok ni hapang haikeba 2018 bisiwo BJP IPF ti hapang no norok tini hapang o tubumani 18 bisiwo ajrawo norno kogrumani tongo BJP IPF ti hapang eba BJP hapang vision document je tongmani sing fulfill khaine nei je abo hai bata marnai rongno brisik bura rongno je bata marnai rongno bari rete 1000 nei pia abo hai rok juda juda social media juda juda thai ni juda juda opposition leader rok je kok phirongmani nukjak tongmani je abo hai mungsa khlaya BJP hapang BJP IPF ti hapang nei pia tini ni salo BJP IPF ti hapang borni gosi jak hapang borni kathalai jak hapang tini budget season tini 2022 ni o saklai rijaka borni bata barinani bagai borni oro ungsuge hinpono durga puja ni bata borni oro durga puja ni sikangno borni bata wa habari janai abo hai bata ungsu hinpono abo hai 4 crore ni sai kebang borok abo hai a thayo rang mari khibi jangnai 4 crore ni sai kebang rang jani takokte buksong abo hai klaino prai 400 nakati prai 4 crore ni sai kebang a rang khibi jangnai o Berisik bura rongni pension eba bata manani bagai
Pia tabuk satai Durga Puja ni sikang no borni oro bercik bura roni sago ba bongni yago bong account o batani rang bare habui thangne rang chani takok te bukhsong tabuk norok saimano health sini shakham sini shaknai sini shakham tongkhai chung tini belai kaham ungnai sini shakham yangke mungsa kuri tabuk shakham digi thanglai shakhamo hangkai belai nangkuk mani shakhamo tabuk government ni employee haba kaba hapang ni sebo khlai tongnai roni bagai borni bagai ketal sep na harjaka hapang ni ketal sep na harjang mani bai tini belai no boro khatong laijak hapang ni sep ketal na harjaka je ojorawo bahai sebo khlainai roni bagai borni bagai ketal yapri na harjaka je sebo khlai tongnai hai kaba sorkari chakri khlai tongnai roni bagai borni bagai hapang ni bakhate health service manai health service khlai jak nai abo hai kelai tini haste hapang ni yapri na harjaka rangchini takokte bokhsong tabuk te bo satai health not kitingai tini abo hai khumulung hai amchayo hai kaba khumulung ni je kherangbar hospital amchayo tini ungsugian pano abo hai gobang puk rang marini tini borne aro tebo nangkuk mani khoni rohnani bagai tini borni thani yapare renai rangni project rangchini takokte bokhsong abo hai ke angpulano sajak tabuk ojorawo abo hai je khumulung amchayo je naharmung ketal naharnani yapri nahari tongo aboni bagai belena khatung laijak tabuk satai klayo aboni bisingo chungchai toklainai tabuk opulao samani buri rokni bagai ketal je 100 bed hai kaba 100 je ajuknani bagai bokni bagai special je sepna harjak mani ingkha abongkha AGMC GBB hospital GBB abo hairo borno bagai chrai besatai buma rokni bagai ungsu hingpuno 190 crore abo hai sanction khlai rijak rang chani takokte bokhsong tabuk tebo brui chilaroni bagai ketal abo hai hostel seat ba buri chilaroni bagai hostel tongnani bagai tini ni salo budget saklai rijak mane abo hai ambasa hai amtoli kolasor kolyanpur ompi raisabari south pohorpur chongponogar and kodamtola athai rogo bebagai 900 buri rogno tini athayo bornik bagai tongnani bagai abo hai hostel tangnani bagai 52 crore hai rang subaijak nai abono karai tabuk te thanglai tabuk belai laibuma abongkha chini dirgo din dore tirpra hasteo obahai chini rasa tai sibre maharaja rok tonglang o raja rok maharaja rok sinoro sajon khlailang mani o maharaja raja rok tonglang mani o thayo tini je sinijak tongmani pushbanta place mungoi phia agini salo abo maharaja birendra kishore ni mung tongmani ba ara bini tanglang mani abo phia tini governor house ungmani yaglo governor house no sewi rohjaka yaglo haino hai pushbanta place nga phia tabu haino hai o hapang pushbanta place no hai ba maharaja birendra kishore manikoni bini tanglang mani tongkhainok no tini obono poila tirpra hasteo ungani thangai tongo pura notice pura all india wo mungsa kri kono jaga kri khaba hai digital museum snamnani thangai tongo abo bo culture no tiyei abo naithok tei kuchung snamnani thangai tongo laibuma pushbanta place hai ka tabuk abo sinijak nai maharaja birendra kishore abo bini mungoi tabuk ungnani thangai tongo jagawa museum and culture center samjak nai aro ungsuya hinpano 40 crore ni sai kebang 40 crore rang sebai jane rang chani takokte bokhsong tabuk abo hai berai je chung sipai hijola hangko je sipai hijola ni je zoo park hai keba berai khiri je mal mata toni jagmani chini tirprania abo belaino laibuma chini o sipai hijola ni zoo o zoo tabuk ungsuya hinpano abo tebo develop khlaina ni bagai zoo 25 crore sanction khlai jaka ba saklai jaka 25 crore athayo tabuk sram janai nei tabuk tebo MBB college je rungnok MBB college rungnogo science building tangnani bagai athayo 15 crore ni 15 crore tabuk rang sanction khlai jaka hapangni bukhaktai tabuk aro science building no tebo kaham khlai naithokai tangnani bagai boni yaprina harmung naharka rangchani takokte bukhukson tabuk tebo samung butang nahar jangnai motor stand tangnani bagai telemura hai gonda teisa hai jirania hai athayo
जेफ्रो ट्राफिक रक बेलाय जाम माने yang yung thangmaya motor stand krei ke tabuke motor stand tangjanan bagai a jagao o kaitham thayo telemura gondotoisa jirania thayo 15 crore ni rang sanction khlai eba saklai rijaka tini ni salo abo haike tabuk tebo ketal building ni bisingthi khlai tabuk PHC center sagnai nok primary health center tangnani bagai hapang ni bekhakti ketal naharmung yapri tabuk abo puila Komolnogor PHC tai Tulamura tai Athrabola tai Jogobondu para tai Khoyerpur Rani Bazar Kathalia athayo tangjanai hospital haikeba borni PHC center kaitham Tulamura Komolnogor PHC center ngai Tulamura PHC center ngai Athrabola PHC ngai Jogobondu pura PHC ngai Khoyerpur PHC ngai Rani Bazar CHC ngai tai Khoyerpur Kathalia CHC ngai rangchani takukte bukhukchong tabuk tibo dik tai phabisa digi tabuk khumulung am chayo drugs sawi tongnai sini kebangma kami am chayo drugs sawi tongnai rongni bagai timati prasad tuma buni borok je drugs bai kubului tongnai rogno tabuk borni bagai rehabilitation sramna ni bagai yaprina harjak hapang borokno tabuk khumulung am chayo kaisa center tangjanai rehabilitation center a center hapangni gochijak hapangni sebok tongnai hapangni lukurok tongnai plus hapangni bekhakti siartro jangnai borok no rangchani takukte bukhukchong tei abo hai obonot karai tebo chung saimalainai tini ni salo haste hapangni bekhaktei je construction rok je abai juda juda samung na harjakmani rangchani takukte bukhukchong tabuk thanglai jeng samung je chini lam snamjai ni je chini abo hai jung dade port nglaimani lam je chini lahar abo hai tabuk buri god ni simi serumium to kangrai parawa abo hairogo snamjang ni bagai 50 crore hai sanction khlaijak CSUA ompi oboni simi thangnani bagai ompi RD block by khobjak aro hairogo 25 crore hai rijak sanction khlai tabuk gura kapa to kaptoli abo hairogo rijak silasori RD block ni bising khobjak 10 crore se kebang tabuk joto rungnok abo hai college rungnok rogo NCC ni headquarter no tangnani bagai tabuk joto college o ungsuyen puno 50 ta college degree college rogo NCC rogno sitongnani bagai saklaijak aba hai khlai NCC ni headquarter tangnani bagai tabuk 10 crore hai rang sabaijak nai rangchani takukte bukhukchong tabuk tekisa digi thanglai tabuk obono belai nangkukmani chin tripura haste obo belai no thungrung eba rusap kurung tei musa kurung tei nayok nayika tongo tei obo hai rungsrung nai rok ni bisingo bo obo hai nayok nayika surung mung rok tongo tei abo hai khlai no tabuk tripura haste o laibuma swnamjakha abo ongkha Satyajit Ray Films and Television Institute a institute to tabuk total yaprina hajanani thangai tongo abo ungsugia himpano 6 crore hai rang mari khibijaknai rangchani takukte bukhukchong a rang mari ingkha Satyajit Ray Films and Television Institute abo belai nangkuk mani chini tripura hasteo chini shilpi jogoto tongnai chini khajanai takukte bukhukchong je chini shilpi jogoto tongnai haikaba chini abo hai risap mung hapar ba musamung hapar ba album khainai tuma toke khainai abo hayo rang mari khibijanai 6 crore hai tabuk abo ongkha belai nangkuk mani Satyajit Ray Film and Television Institute khulok janai chini tripura hasteo abo ongkha belai nangkuk mani rangchini takukte bukhukchong tabo abo hai khlaino tebo yang dige sung saiman thanglai tabuk oba haiklai norok saimano 16 tai 16 ta ekloibo model tangnani bagai ketal bahai hostel no tangnani bagai borok rang sanction khlai rekha
300 crore 374 crore rang abahai tai ang pulano sajak TSR jawan rong ni bagai abahai ration sana ni bagai borok no abahai borni % no tuye pura masi gohai ke talo borno nayak abahai rank je subedaro tongnai rong ni bagai 800 ba 1000 abahai bo rejangnai tabuk abahai tibo je ketal Bidajoti school abahai no tibo borni sakar mung naharjak tabuk tebo subdivision ni je subdivision hospital building gonda tuisau tongui tongmani abono tuye tebo taisa kaham khlaye construction solirinani abono tuye 3 crore hai yapire naharjaka tabuk tebo upgradation khlainani bagai kunjubon fire station je chini bagai horbu thanai beda khaika fire station fire station no tabuk ketal upgradation khlaijangnai ultra modern khlai fire station tangjangnai abongkha Anandnagar Damsora Ompi Sabrom Rashabare tai Samono abo hayo tangjanai kunjubon kaisa tai Anandnagar Samono Raishabari Ompi Sabrom Damsora athayo tangjanai ungsugya hinpano abo 9.43 crore hai rang sanction khlaijak aboni bagai rangchani takukte bukuk chong tai norok saimano obahai khumulung amsayo Kerengbar hospital ketal abahai sepnahar mani bisingti khlai borokno taisa abahai kami amsayo tongnai lukurong ni bagai je samung humung abahai manchu yangi tongmani borni bagai bo ketal ya pirina harjaka khumulung obahai Kerengbar saknai noko abahai ke rang rohnani bagai hapangni bekhakti khlai
abo hai khlai rangchane takuk te bukuk song tini ni salo o saltene ni sis pando chung chai togoi tei sukruboi saima laina bagai norok sime bakse krungui tongni pulani sime paithak tamni hinma belai nangkok mani oborok sinani nango chung chini sagot tamni hinma bai chung jepur chung hapang no blame khayo a jorawo chung saima nani nango tamo scheme tong chini thaniwo boma hai sep sap tong chini thaniwo boma hai saklaijak sanction khlaijak hapang haini bagai tini ni salo nung obo hairok suinani ba srungnani ba sinani belaino dorkar nango chung tamni hingkai tabuk chung chini youth rok chini abo hai sikli rok ni bagai je sep borni bagai je industrial investment promotion ni bagai ketal scheme na harjaknai ba sebaijak 100 crore 100 crore hai abo hai sebaijaknai rangchane takokte bukuk song tai hapani bkhakte tei abo hai thungmungbo naharei drugs jakarde abo hai drugs jakarde tai sagno free tongdi tirpra free khlaidi nei abo hai no tini ketal scheme na harjak je khelo tirpra susto tirpra abo ketal scheme na harjak hapani bkhakte tabuk a jagao sagno healthy tonani lifestyle tonani bagai abo sport je thungmung no nang tebo growth khainani bagai tabuk aro 6.50 crore rang mari sebaijak nai tabuk मुख्यमंत्री नि जे कताल वानसुमung आबरनति बेलेनो खाtung लाइजाक लुकुरगबो ताबक सानाय आपग्रेडेशन खलायनायनि बागै खुमुलुगनि जे PHC सेंटर आथायो रां ताबुक 30 कोटी रां रहर जागनाय 30 करोड़ रां सेंक्शन का खुमुलुं सागनाय नगनि बागै चिनि एडिसि हामक्रायनि बागै चिनि लुको हामक्रायनि बागै तिनि एडिसि आमचे तंनाय लुकुरनि बागै सेप साप मानिया आबो हाय सिरिक लाइमानि बेलाय नुगजागो फिया लाइ थांनाय सालाबो हास्तिनि मन्त्रिकरा बिप्ल कुमार देब बो सागबाय थां जेफ्रु अक्सिजेन नि बागै आरो बो इनिग्रेट खायरियो आफ्रुबो बको रजाक फिया ताबो बो हायनो हाय ताकलाय बिसियो कताल खलै आपग्रेडेशन खलायनायनि बागै हेल्थ खुमुलुंनि खेरंबार सागनाय नक हायकबा PHC सेंटर 30 करोड़ हाय रां सेंक्शन खलायरि माने नुगजाखा रांसनि ताकokte बखोजों आ थायो ताबो 30 करोड़ हायकबा 30 कोटी रां सुबायमानि नुगजाखा हापांनि बखाखते ताबो आ थायो चिनि TTADCO तंनाय चिनि बरम गोनां EM एबा आबाहाय एक्जिक्यूटिव मेंबर आदं अकरा रक बा आबाहाय सारि फां सावंसारि फानाव बमा हायके सुबायनो बमा हायके सेपना हारै रिनो चिनि लुकुरगनो ते बमा हायके सुनो तेबो बरक आ रांनो ठीकै जे थायो चिनि नांकुक माने सुबायै तिनि सुनो रिखांकै चिनि मुंसा आबाहाय केबे मुं फाइग्लाक तिनि आ 30 करोड़ हाय रां सिङो करेक्ट रिउइ मान खांके तिनि खेरंबार सागनाय नगो तिनि आबोनि बागै 30 कोटी एक्जेक्टली याफारै रिमान खांके मुंसा कचारो अबाहाय गोताला करै एबा केबे मुं करै खलै तिनि आ चिनि खेरंबार सागनाय नग फायो तिनि याफारै रिमान खांगा चिनि एडिसि एलाकाबो उन्नयन नंनाय आबो हायख्लायनो ताबक तेबो हेल्थ इंश्योरेंस अब हाय खेरंबाल हेल्थ इंस्ट्रक्चर नि बागै 30 करोड़ रां सेंक्शन खलायजाक आबोनो कारै ताबुक्तिबो yang पुलानो साजाक अब हाय जतो सब डिविजन जतो हाईवेज तै डबल लेन खालायनि बागै 20 करोड़ रां सेंक्शन खलायजाक रां सेनि ताबुक्ते बकुसुं ताबुक पुला साजाक construction motor stand अब हाय तेलेमुरा गन्दतैसा जिरानिया हायो जे टोटाल सेंक्शन खलायजाक माने ताबुक्ते से साथाय ड्राग्स फ्री त्रिपुरानि जे मुख्यमंत्री अकरा बिप्ल कुमार देबनि इमां तंमानि ड्राग्स फ्री त्रिपुरा सनामनानि आ ड्राग्स फ्री त्रिपुरा सनामनानो तिनि हामतिनि मन्त्री अकरा बिप्ल कुमार देब तिनि सागबाय थां अबनो याप्रे नाहार मुंनाहारै तिनि आबहाय खुमुलंगो कायसा स्थापन खायनानै थाङै तंगो खुमुलंगो कायसा स्थापन खायनानै थाङै तंगो रिहेबिलिटेशन सेंटर हायकबा ड्राग्स आwi तंनाय रंनि बागै आ थायो तंनानि बागै सेप साब रांसनि ताकokte बुकुसं ताबुक आ थायो ड्राग्स आwi तंनाय रंनि बागै सेप मानाय आबो ड्राग्स आwi तंनाय रग जे ड्राग्स आwi तंनाय रुकुरंनि बागै तमुं न ड्राग्स आwi कुबुलै तंखांगे तिनि बो हामियाव क्लाइनाय आबोनि बागै तिनि हासते हापांनि कताल याप्रिना हारमुं आबो अंखा त्रिपुरा हासते हापांनि याप्रिना हारमुं जे तिनि सालो फार्स्ट सेजनो तिनि सागलाय रेखा हास्तेनि याक्सु मन्त्रिकरा जिष्णु देबबर्मन बो तिनि सागलायखा खेरंबार हाय सागनाय नगो 30 करोड़ हाय रां याफारनाय सिनि कामि आमचायो जे अब हाय हेल्थ नि बागै जों हामियांनानि बा हामियांगै तंमानि बागै ताबुक्तेबो अब हाय खुमुलुं आमचायो रिहेबिलिटेशन सामनानि थाङै दङ ड्राग्स आwi तंनाय रंनि बागै आबोनि बागै यापिरिना हारजाक
hapang tabuk chung kotal scheme digi nahar mung thanglai tebo tini obo haiklaino laibuma srammani nukjakha phiaba bisi rombai je abo haike hapang khalai tongmani kwbangma bodol kwbangma abo hai hapang phia tini abo haike wanchu mung nahar kahangkai tini sini haste bor klugui tonggola khamo tini sini tipra sabo jini jonajati bo ama haike klugui tongnani nangala khamo tini obo hai je wanchu mung atma nirbhar bharat no wanchugui tini BJP hapang rok je hapang phano khlaitung phiaba hamkrai khlainani nangmani obosi kokai rangsene dakokte bokhokjong je hapang phano khlaitung je hapang phano tongtung phiaba luko hamkraini bagai samung tangkai a luko hamkrai rok bono tubunai no hapang phainani salabo obo hai khlaino rok no norok na hapang tubumani BJP IPF te hapang no 2018 BC o norok ta pogdi 2018 BC o no norok a budget ni tabuk je norno ui tongmani a hapangno tubumani 2018 o BJP IPF te hapangno tini bor ni je vision document ok tongmani tabuk fulfill khlai tongmani nukjagai tongo tabuk hingkai obono tebo belai totally different thangnai bisini bai taklai bisini je budget phelaimani tabuk 18.34% abohai increase mani nukjaka bari mani nukjaka tabuk
taklai salo 26,893 crore budget sanction khlai mani lai thangnai salo obahai 19 crore hai 20 crore hai budget nungmani pia tabung gangke 26,000 crore lai thangnai hongke 20,000 crore hai tongmani pia taklai gangke 26,000 crore abahai sanction khlai mani nukjakha tabuk obono bele laibuma nimano rangchene takukte bukuk obono te juda juda abahai lukurok ni bisingte hamkrai phai mano juda juda thang poilana sung samani je buri rokni bagai buri rokni saktharmu buri rokni tebo sakati sanani bagai tuma rung surung mungo tuma abahai entrepreneur nani abahai rokno tini chini kami amcha rogo beshirbag nukjago buri rokni bagai abahai mungsa borong rima nungje pia tini abo haikle GB sagnai nok hairogo AGMC sagnai nok rogo buri rokni bagai abo tamni hinma ba hasteni mantri rokra Bipul Kumar Debni yagono tongo health ni department haikuwa bedak bini thanio bo abo haike saktari tini buri rokni bagai te serai besarokni bagai te 100 ta ekaba te rasak te kai rasa seat baroi special khai sanamjamani borni bagai te abo haikle no 3% reserve na jagmani buri rokni bagai tabuk sini rungsrung haparo sini law university ngani thangai tong Tripura haste te abono karai je CBSE rungnok tongmani je goshuina hajagmani aba hayo development khlainani bagai aba haike na harjagnai tebo te 2-3 bosor bisingo te bongnani thangai tongo aba haiklai tabuk tia sar jamanongni 56 yaro tabuk ojorawo 2021 BISI rogo born pension marmani pia tabuk gangke फाइनाइ ओबीसी सिमी 57 नांगलिया रांसनि ताखुते बुंसं निनि 60 बसर हाइकेबा 60 बसर ओंखांकेसि नों पेन्सन माने सिनाय हेंकाय निनि साक उंसु यामपानो तै बुरा रासुगै 60 बसर ओंखाय मुतामुतिन सिनि बरक बुरा राइथंगस बंतमा कुबुनि बरक पेबा सिनि ह्युमेन हाइकेबा सिनि अबहाय बरक रक 60 बसर ओंखाय मुतामुति बुरा आंगै थांगो सार्भिस खाइनर पेबंनि साक राग दङ borok ajraw hangkangke pension manai sini 60 bosoro tabuk pension manai tekesa bura buri chiro bata manai abohai borni bagai tabo agio je 1000 pya BJP IPF hapang eba BJP jepru 2018 abohai songmare ne baga kokpi mongriwo ajraw lukurono kokrmani tongo bura buri chiro no batarna ni bagai ni tak abohai khane batarna ni bagai tai kaisa sepna harjaka te 1000 borno tabuk 2000 manai abodur ka hujani sikang no manai a chep ba a rang account hapnai abo haiklai tabuk health ni abo hai jura samungo government ni je employee rong no bo abo hai tuma tias ra khainai juda employee rong ni bagai bo special kai chep na harjangnai borni bagai takok te bukso tabuk kherangbar hospital hai rogo tebo rang rohnani 30 crore hai rang chep rohnani bagai gubangma abo hai tebo kumulung amchai hairogo rehabilitation salamnani bagai aprena harmung abo hai kasni takokte bujong gachini panda muthangdana digi thangsinai chingwai baksa abo haikleni chuno logiroi tongde tai suba mungrioi tongde nana hamza mungrioi tongde chini saljani analysis pandawa chungwai baksa kurungdi anon subade norok abo haikhin leino chungwai baksa kurungi tongde tai chini pandana poilani simi paithak nai tongde te abo haikleni chungwai ojorao kurungnani ingde saljan analysis panda ungsugen bono horni dam suko eba dam 4 ta mani jorawono chung o panda songso horni 9 ta eba 10 ta up bising o pan o time ni bising chung o panda songsawo o panda norok naidi te aba haino cd aba hai nogo tongte TV ni bisingti YouTube ni bisingti eba mobile ni bisingti khlai nai tongnai atinin panda orno mothak jasne rangsene takokte buksong kha khai norok o bajino tui belaino satisfy tongna tomongno satisfy kiring gangke norok hapang bai ba abanin kamiam chani tongnai rok baba malai mano tinin panda orno mothak jaga puilani simi paithak jora nai tongnai ani rangsene mara kiching sorong no belai hambai jotono khulumka tai jotono no horkam